Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Es zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib. Ces hnub no kuv los tham txog ib zaj dab neeg, hais txog ib tug tub ntsuag xws li yog Lis Tuam. Kuv yuav los tham txog Lis Tuam lub neej, es cia peb mloog seb Lis Tuam lub neej yuav mus xaus zoo li cas. Lis Tuam yog ib tug tub ntsuag uas nws yeej ua ntsuag puag thaum me me los lawm, vim thaum tseem me nws txiv tau tso nws tseg, tsuas tshuav Lis Tuam thiab nws niam nyob rau lub zos. Tab sis thaum Lis Tuam loj hlob los mus tiav txiv, Lis Tuam kuj yog tus uas zoo nraug, dawb loj siab ntshua, nce puab puv ceg ris, caj npab puv tes tsho. Lub sij hawm thaum uas Lis Tuam loj hlob los mus, Lis Tuam yog ib tug tub uas tua hneev ncaj thiab tua hneev keej kawg nkaus nyob rau hauv lub zej zog ntawd, ua rau Lis Tuam thiaj li maj mam muaj cov phooj ywg uas yog tuaj mus kawm tua hneev nyob ntawm Lis Tuam. Lis Tuam kuj tau muaj ob tug phooj ywg zoo uas yeej ib txwm sib raug zoo nrog Lis Tuam nyob rau lub zos ntawd. Yog li ntawd, ces xyoo ntawd tsis ntev ces nyob rau tom vaj loog huab tais lawv muaj kev sib tw txog kev kom txuj xws li yog tua ntaj tua hneev thiab ntaus tes taw. Lub sij hawm thaum hnov hais tias tom vaj loog huab tais muaj kev sib kom txuj hais txog tua hneev, ua rau Lis Tuam ob tug phooj ywg zoo thiaj li tau tuaj nrog Lis Tuam tham ntawm Lis Tuam tsev thiab tau hais hais tias, zaum no wb yuav pab koj Lis Tuam, peb ua ib sim phooj ywg, kev sib pab yog tej zaum no. Tseem tias koj yog ib tug tub ntsuag los koj yog ib tug uas tub muaj peev xwm thiab koj tshaj lij txog kev tua hneev. Yog li ntawd wb txaus siab yuav pab koj, txhawb koj kom koj mus txog koj lub hom phiaj. Yog li ntawd Lis Tuam ob tug phooj ywg thiaj li tau tuaj coj Lis Tuam, lawv thiaj li tau mus ntawm Lis Tuam lawv lub zos mus rau tom vaj loog huab tais. Thaum lawv mus txog tom vaj loog huab tais tau muaj cov tub rog zov vaj loog huab tais, lawv kuj tau raug cov tub rog hais lus thuam saib tsis taus, vim lawv pom tau hais tias Lis Tuam tsuas yog ib tug tub ntsuag khaub hlab nyo xwb, tej zaum nws tsis muaj peev xwm, tej zaum Lis Tuam yuav tsis muaj peev xwm mus sib tw nrog rau lawv cov neeg muaj nyiaj nplua nuj nyob rau vaj loog huab tais. Lub sij hawm ntawd vim yog kev sib pab los ntawm kev phooj ywg, Lis Tuam ob tug phooj ywg thiaj li tau pab Lis Tuam. Txog thaum kawg Lis Tuam thiab nws ob tug phooj ywg thiaj li tau nkag mus rau vaj loog huab tais thiab tau mus nrog lawv kos npe. Lis Tuam thiaj li muab lub zeem muag mus nrog lawv kos npe txog kev sib tw zaum no. Cia peb mus saib seb kev sib tw zaum no tom vaj loog huab tais Lis Tuam ho zoo li cas. Tom qab uas Lis Tuam thiab nws ob tug phooj ywg tau mus kos npe sib tw tag lawm, txog hnub sib tw ntawd Lis Tuam thiab nws ob tug phooj ywg thiaj li tau rov qab tuaj mus rau tom vaj loog huab tais. Lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm Lis Tuam lub zos cov zej zog lawv tau pom txog tias zaum no Lis Tuam yog tus tuaj them lawv lub zos. Yog li ntawd lub zej zog lawv kuj yuav tuaj dej siab txhawb nqa Lis Tuam. Thaum Lis Tuam niam hnov cov zej zog hais zom zaws li no, Lis Tuam niam thiaj tau tawm tuaj mus, thiab zej zog los kuj tau hais rau Lis Tuam niam hais tias, koj tsis mus saib koj tus tub, koj tus tub tam sim no nws kuj yog tias yog ib tug peb pom tau tias yog ib tug tua hneev tshaj lij heev nyob rau peb lub zos no. Yog li ntawd koj tus tub thiaj li tau mus nrog lawv sib tw nyob rau zaum no. Peb muaj kev zoo siab thiab peb yuav mus txhawb nqa koj tus tub rau tom vaj loog huab tais. Yog li ntawd Lis Tuam niam nws kuj poob siab nthav, Lis Tuam niam thiaj li poob siab nthav thiab xav hais tias Lis Tuam yog ib tug tub dog dig tub ntsuag xwb es txom txom nyem kawg nkaus, ntshe Lis Tuam yuav tsis muaj lub peev xwm mus twv nrog rau cov neeg nplua nuj. Tsam ib ntsis Lis Tuam ho ua rau zej zog puas koob puas npe. Lis Tuam niam thiaj li tau khiav yam uas tsis nco qab khawm txog dab tsi nrog cov neeg zej zog tuaj mus rau tom vaj loog huab tais. Tab sis thaum lawv tuaj txog tod, Lis Tuam twb nyob saum sam thiaj twb nrog lawv kom txuj rau saum sam thiaj lawm. Tab sis zaum no tsuas yog tias Lis Tuam nws yog tus uas nrog lawv sib tw nrog kev sib tua hneev xwb, hais txog tua ntaj ntaus tes taw, Lis Tuam tsis tau kawm dua los. Yog li ntawd, hais txog kev sib tua hneev zaum no, Lis Tuam kuj yog tus tau zeeg ib, ua rau Lis Tuam lawv lub zej zog kuj zoo siab heev nrog Lis Tuam, thiab Lis Tuam niam los zoo siab heev. Thaum Lis Tuam niam pom tau tias Lis Tuam muaj peev xwm npaum li no, Lis Tuam niam kuj tau quaj thiab poob kua muag tawm los, zoo siab twj ywm rau nws lub siab. Lub sij hawm ntawd Lis Tuam niam xav hais tias, yog Lis Tuam txiv tseem nyob ntshe Lis Tuam txiv yuav zoo siab heev. Tam sim ntawd huab tais los kuj zoo siab kawg, huab tais thiaj li tau muab, tam sim ntawd huab tais los kuj zoo siab kawg nkaus, huab tais thiaj li tau muab ib qho khoom plig los mus dej siab rau Lis Tuam. Lub sij hawm ntawd Lis Tuam thiab nws ob tug phooj ywg nrog rau Lis Tuam niam nrog rau lawv lub zej zog thiaj li tau rov qab los mus lawm. Tsis ntev tom qab no, txiv huab tais thiaj li tau caw ob tug tub txib tuaj mus caum Lis Tuam, tuaj mus caum Lis Tuam. Thaum tuaj mus caum Lis Tuam mus txog rau tom vaj loog huab tais, Lis Tuam kuj tau mus hawm huab tais, thiab nws kuj tau mus nug hais tias, txiv huab tais, txiv huab tais, koj hu nyuag yau tuaj no ho muaj dab tsi koj xav kom nyuag yau pab? Txiv huab tais tau hais rau Lis Tuam hais tias, Lis Tuam, tsis muaj dab tsi, tab sis vim yog tam sim no peb lub vaj loog no, kuv xav tau ib tug tub uas muaj peev xwm los mus ua ib tug tub rog tiv thaiv peb lub vaj loog. Vim hais tias kuv xav tau ib tug tub rog uas muaj peev xwm heev los mus tiv thaiv peb lub vaj loog no. Yog li ntawd kuv pom tau tias koj yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem kawg nkaus, tab sis koj yog ib tug tub uas muaj peev xwm heev, koj yog ib tug tub uas tua hneev ncaj heev. Yog li ntawd kuv ntseeg tau tias hais txog kev kawm txuj, tej zaum koj yuav nyiam. Yog li ntawd yog tias koj txaus siab, koj tuaj tom peb lub vaj loog, koj tuaj rau kuv lub vaj loog no, kuv yuav txais koj, thiab kuv yuav hais kom cov xib fwb lawv qhia tes taw hais txog tua ntaj thiab tes taw. Kuv yuav hais kom cov xib fwb nyob lub vaj loog huab tais no qhia ntaus tes taw thiab qhia tua ntaj rau koj. Tom ntej no yog hais tias koj kawm tau zoo tiag, yuav txais koj los ib tug tub rog tiv thaiv lub vaj loog huab tais. Lis Tuam thiaj tau teb rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, thov txim, kuv yog tus tub ntsuag, ntshe kuv yuav ua tsis tau no, vim tsuas tshuav kuv niam tib leeg nyob tom zos xwb, thiab tsis tas li ntawd, kuv tsuas yog ib tug tub ntsuag, ntshe kuv yuav txais tsis tau lub luag hauj lwm uas los ua ib tug tub rog nyob rau vaj loog no. Txiv huab tais thiaj tau hais rau Lis Tuam hais li no, Lis Tuam, koj tsis txhob me siab, kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum kawm tau, vim kuv paub tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm heev. Li cas los koj cia li tuaj kawm, peb mam saib seb koj kawm mus zoo li cas, tom qab ntawd peb mam li tham. Vim yog kev tau txib los ntawm txiv huab tais lawm, Lis Tuam nws thiaj li tau rov qab los mus tom tsev thiab hais nws niam. Nws kuj tsis xav tuaj mus tom vaj loog huab tais, tab sis vim yog lus txib los ntawm txiv huab tais, Lis Tuam thiaj li tau txiav txim siab tuaj mus kawm txuj ci nyob rau vaj loog huab tais. Lis Tuam tuaj kawm tau ib ntus, kuj yog tias Lis Tuam yog ib tug uas kawm tau zoo tshaj plaws tus. Yog li ntawd, thaum Lis Tuam kawm tag txuj ci nyob rau vaj loog huab tais, txiv huab tais tau los mus tsa lub koob tsheej loj kawg nkaus, thiab caw tag nrho cov tub kawm tes taw los mus sib tawm tsam. Kev sib tawm tsam nyob rau zaum no, txiv huab tais yuav xaiv tus tshaj lij tshaj plaws los mus tiv thaiv txiv huab tais tus ntxhais uas yog ntxhais huab tais. Vim lub sij hawm no ntxhais huab tais kuj tau hlob tiav niam, thiab nws yuav tau mus saib niam txiv pej xeem nyob rau sab nraud, los yog tias nws yuav tau mus ncig ua si nyob rau vaj loog sab nraud. Lub sij hawm no txiv huab tais thiaj li yuav tsum tau nrhiav ib tug tib neeg uas pov khawv los mus tiv thaiv ntxhais huab tais. Lub sij hawm zoo li no thiaj li tau tsa lub koob tsheej loj kawg nkaus no. Kev sib tw zaum no, Lis Tuam kuj yog tus tau zeeg ib. Yog li ntawd Lis Tuam thiaj raug Xaiv Tsa los mus ua tus tiv thaiv ntxhais huab tais. Thaum zoo no lawm Lis Tuam thiaj tau los mus tiv thaiv ntxhais huab tais. Thaum ntxhais huab tais pom Lis Tuam, ntxhais huab tais kuj tau nyiam Lis Tuam, vim Lis Tuam yog ib tug neeg zoo nraug loj siab ntshua. Tab sis nyob ntawm Lis Tuam, nws tsis tau muaj lub siab xav tias yuav mus tham ntxhais huab tais, vim nws tsuas ua raws li tes dej num uas huab tais tau txib ntawm nws xwb. Yog li ntawd, Lis Tuam nws tsuas xav tias nws yog tus tub ntsuag, nws yuav ua tes dej num uas huab tais tau muab rau nws ua, nws yuav tsis lam tau lam ua tej yam ua kom huab tais puas koob, nws yuav tsis tau lam ua tej yam uas tsis zoo. Yog li ntawd, Lis Tuam yuav tsis muaj peev xwm los mus tham ntxhais huab tais. Lis Tuam yeej tsis nrog ntxhais huab tais hais lo lus li, tsuas yog hais tias yog ib tug tiv thaiv ntxhais huab tais rau txhia qhov chaw. Txhua txhua zaus muaj kev khom sij, Lis Tuam yog tus tiv thaiv tau ntxhais huab tais txhua txhua zaus, ua rau ntxhais huab tais haj yam muaj kev tso siab rau Lis Tuam. Yog li ntawd, muaj ib zaug ntxhais huab tais yuav tau tawm tuaj mus ua si nyob rau sab nraum vaj loog huab tais sab nraud, thiab yuav tau tawm tuaj mus taug kev deb tuaj mus xyuas niam txiv pej xeem nyob rau cov zos uas nyob deb ntawm vaj loog huab tais, yuav tau mus kev deb. Lub sij hawm no ntxhais huab tais thiaj li tau thov txiv huab tais kom tso cai ntxhais huab tais tuaj mus ncig. Txiv huab tais thiaj li tau tso Lis Tuam uas yog tus ntseeg siab, thiab ntxhais huab tais los yeej ntseeg siab Lis Tuam, thiaj li tso Lis Tuam ua tus saib xyuas tiv thaiv ntxhais huab tais tuaj mus. Kev mus ua si zaum no kuj yog hais tias taug kev deb kawg nkaus. Thaum ntxhais huab tais thiab Lis Tuam nkawd tau taug kev tuaj mus txog ntua ntawm ib tog kev, kuj yog tias deb heev tau tsaus ntuj. Lis Tuam thiab ntxhais huab tais tau pw ib hmo ke. Hmo nkawd yuav pw ntawd kuj yog tias pw rau lub hav zoov. Lis Tuam ib txwm ib yog neeg txom nyem thiab nyob hav zoov hav tsuag. Lis Tuam paub zoo txog kev pw hav zoov hav tsuag, nws thiaj li tau los mus ua lub tsev pheeb suab rau ntxhais huab tais tau pw. Nws mam li mus nyob sab nraud rau tawm thiab nyob sab zov tsam muaj neeg phem. Nws yog tus tiv thaiv ntxhais huab tais, tiv thaiv dab tso. Lub sij hawm ntawd Lis Tuam hais txog kev tu ntaj ntawm nws, nws tsis tau ntshai txog ib tug yeeb ncuab twg. Kev tshaj lij los ntawm tua ntaj, tua ntaj ntawm Lis Tuam yeej tsis muaj leej twg yuav los mus piv tau. Lub sij hawm thaum zoo no lawm, kuj yog hais tias ntxhais huab tais nws tau mus pw rau tsev pheeb suab ntawd, tab sis vim yog hmo ntawd muaj cua loj thiab no heev, tseem muaj nag xob nag cua, ua rau Lis Tuam ntub nag tag. Lis Tuam no heev, nws tau los nte taws thiab tshee heev. Lub sij hawm ntawd ntxhais huab tais tau hlub txog Lis Tuam, thiab nyob ntawm ntxhais huab tais yeej nyiam Lis Tuam los los ntev lawm, tab sis mas Lis Tuam tsis muaj lub peev xwm uas yuav mus tham tau nrog ntxhais huab tais. Nws tsuas saib hais tias nws yog ib tug tub txib uas tiv thaiv ntxhais huab tais xwb, nws tsuas ua nws tes dej num los tiv thaiv ntxhais huab tais xwb, nws tsis tau muaj lub siab uas yuav los mus tham ntxhais huab tais. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ntxhais huab tais kuj tau los ze ze Lis Tuam, thiab nws kuj tau los pw ntawm Lis Tuam xub ntiag, ua rau Lis Tuam nws poob siab tas. Ntxhais huab tais mam li los piav txhua tsav txhua yam. Txij kiag li hnub Lis Tuam tau tuaj mus tiv thaiv ntxhais huab tais los mus, ntxhais huab tais yeej nyiag nyiam Lis Tuam puag thaum ntawd los lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas ntxhais huab tais tau qheb siab los mus tham txhua tsav txhua yam los rau Lis Tuam, thiaj rau Lis Tuam kuj nkag siab txog ntxhais huab tais. Yog li ntawd Lis Tuam thiab ntxhais huab tais nkawd kuj tau los mus sib tham thiab los mus nyob ua ke ib hmos. Lub sij hawm thaum nkawd tau pw ib hmos ua ke li ntawd, txij thaum ntawd los Lis Tuam thiab ntxhais huab tais tau muaj kev sib swm sib raug zoo heev, ua rau kev mus ua si ncig saib teb chaws thiab saib niam txiv pej xeem zaum no kuj yog ib zaug uas thawj thawj zaug ntawm Lis Toom lub neej thiab ntawm ntxhais huab tais, ua rau nkawd kuj muaj txoj kev kaj siab lug tsis nco txog kev nyuaj siab dab tsi. Thaum zoo no lawm, nkawd thiaj li tau sib swm thiab los mus nyob ua ke rau tom vaj loog huab tais. Txij ntawd los Lis Tuam haj yam tiv thaiv ntxhais huab tais zoo. Tsis ntev ntawd xwb, tseem muaj yeeb ncuab tuaj mus ua rog rau lub vaj loog huab tais ntawd. Txiv huab tais thiaj li tau xaj cov tub rog thiab Lis Tuam lawv mus tua nrog cov yeeb ncuab sab nraud. Hais txog kev tua rog, yog hais tias, yog tias nplua rog twg muaj Lis Tuam mus txuam, lawv yeej yeej txhua txhua nplua rog, kob tsov rog tau sib ntaus sib tua, lawv mus tau ua ntu zus. Muaj ob zaug Lis Tuam tau coj cov tub rog mus tua nrog cov yeeb ncuab, thiab tau ua rau cov yeeb ncuab tuag coob heev. Cov yeeb ncuab tau ntshai Lis Tuam heev, vim Lis Tuam tsis yog nws tua ntaj keej xwb, nws yeej ib txwm keej tua hneev ncaj puag thaum me los lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau yeeb ncuab txav ze tsis tau rau Lis Tuam. Kev tua ntaj ntawm Lis Tuam los kuj yog tias tshaj lij kawg nkaus. Yog li ntawd, cov yeeb ncuab pom tau hais tias Lis Tuam yog tus muaj peev xwm, lawv thiaj tau sab laj thiab koom tes lub koob tsheej loj kawg nkaus. Lawv thiaj tau los mus sib pab ntau ntau tus thawj coj los mus sau ib pab los mus tawm tsam lub vaj loog huab tais. Zaum thib peb uas lawv yuav mus tawm tsam no, Lis Tuam paub zoo lawm hais tias yeeb ncuab tau koom tes coob heev. Zaum no yog ib zaug nyuaj kawg thiab ib zaug uas khom sij heev. Lis Tuam thiaj li tau mus nrog ntxhais huab tais tham thiab nyob ib hmos. Ntxhais huab tais thiab Lis Tuam tau tham txog txhua tsav txhua yam. Lis Tuam thiaj li tau qhia rau ntxhais huab tais tias kev mus sib tua ua tsov rog zaum no yog ib zaug uas tsis paub hais tias mus lawm xyov puas muaj txoj sia rov qab los, ua rau ntxhais huab tais kuj txhawj xeeb txog. Ntxhais huab tais thiaj li tau hais rau Lis Tuam thiab hais rau huab tais, kev mus zaum no ntxhais huab tais tsis pom zoo Lis Tuam mus, tab sis yog tsov rog, yog Lis Tuam tsis mus, tej zaum lub vaj loog huab tais yuav puas ntsoog no. Yog ib txoj hau kev uas Lis Tuam tsis muaj kev xaiv lawm, Lis Tuam thiaj li tau txiav txim siab yuav mus tua rog nyob rau nplua rog thib peb zaum no. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais muab Lis Tuam tsa ua thawj tub rog uas coj tag nrho pawg tub rog hauv lub vaj loog. Lub sij hawm thaum Lis Tuam yuav mus tua rog, ntxhais huab tais thiaj li tau muaj ib txoj sai rau Lis Tuam, thiab tau hais rau Lis Tuam hais tias, Lis Tuam, kuv muab txoj sai no rau koj, txoj sai no muab rau koj hais txog ib txoj kev hlub, nco ntsoov tias kuv yuav nyob ntawm no tos koj txog thaum koj rov qab los. Kev ua tshoob ntawm wb mam li tham tom qab. Koj nqa txoj sai no coj mus, kuv tsuas thov kom koj txoj kev ua tsov rog tsuas muaj yeej thiab rov qab los rau vaj loog huab tais. Kuv ntseeg tau lawm tias koj tsuas muaj yeej. Lub sij hawm ntawd Lis Tuam thiaj li tau mus lawm. Lub sij hawm thaum Lis Tuam nws tau coj cov tub rog hauv lub vaj loog huab tais mus tawm tsam nrog yeeb ncuab, lawv kuj tau mus sib ntaus sib tua yam loj kawg nkaus. Lawv kuj tau mus sib ntaus sib tua yam uas loj kawg nkaus. Tiam sis kev tawm tsam zaum no vim yog yeeb ncuab coob heev, thiaj li ua rau Lis Tuam nws tau sab thiab qaug zog heev. Txog thaum kawg kiag, yeeb ncuab tuag yog tu noob, tiam sis Lis Tuam kuj raug hneev los ntawm cov yeeb ncuab uas yog rho tshuaj txhaum tua tuaj mus raug Lis Tuam, ua rau Lis Tuam kuj tau tag sim neej nyob rau tom tshav tua rog. Tiam sis nplua rog uas loj kawg nkaus zaum no, Lis Tuam lawv yog cov yeej. Lub sij hawm thaum cov tub rog tau pom tias Lis Tuam tau tag txoj sia rau tom tshav rog, ua rau cov tub rog quaj thiab tu siab kawg nkaus, lawv thiaj li tau rov qab los mus tom vaj loog huab tais. Thaum lawv los txog, lawv tau tsa cov thij hais tias muaj yeej zaum no lawm, ua rau huab tais zoo siab heev thiab ntxhais huab tais lawv kuj zoo siab heev hais tias Lis Tuam yuav rov qab los. Tiam sis ua cas tsis pom Lis Tuam, tsuas pom Lis Tuam tus nees los lawm xwb. Kev pom zoo li zaum no ua rau ntxhais huab tais nws poob siab tag. Muaj ib tug thawj tub rog thiaj li tau qhia rau ntxhais huab tais hais tias tu siab ntau uas peb pab tsis tau Lis Tuam. Kev tua rog hauv no peb yeej vim yog Lis Tuam, tab sis tu siab peb pab tsis tau Lis Tuam. Lis Tuam raug hneev tshuaj los, ua rau Lis Tuam tau tag sim neej nyob rau tom tshav rog lawm. Lub sij hawm thaum hnov no ua rau ntxhais tais nws quaj heev thiab tau tso muag rau av. Lub sij hawm thaum zoo no txiv huab tais los kuj tu siab kawg uas lawv plam ib tug tub rog tshaj lij kawg nkaus mus lawm. Lub sij hawm thaum zoo no lawv thiaj li tau ua lub koob tsheej loj kawg nkaus los mus nco txog Lis Tuam lub peev xwm. Txawm Lis Tuam nws tau tag sim neej lawm los vim yog nws muab cov ntshav coj los pua liaj teb chaws, lub vaj loog huab tais thiaj li tsis raug puas tsuaj los ntawm cov yeeb ncuab. Yog li ntawd, lawv thiaj tau ua koob tsheej nco txog Lis Tuam. Zaj dab neeg Lis Tuam thiab ntxhais huab tais muab tham los mus xaus no xwb. Sawv daws nyob zoo.